Jisu Khrista, u kelakelieu za nu, kenei se di tsiedo Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba peteko kelishüya we. Tsiedo uko kerüsuo tei hau nu Niepuu die se vor kezashüketuo, eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor. Tsali nu uko tashüketuo, bazha kese Eli Kethokhrinuo Pienyü mu tsali krüta, eno Jiesekhrietho Khromo. Sede nu uko mechü keze di tsali puo chüpie Ukepenuopfü tsheshükenyü, tsali ku 258. Tsali krütanie bu uko tashütuo. nie di chücie, tekuo nuo u di te, teigei tsali chükeshüko pfhe rübei site, a ruopfü chülie, n la siekewau, no kemhie kejü kediu kechachie tsheliecie. Kerheiro Niepuu, mekhru mo puoliete, kesuo pete penyüwate, no u kelatuo, süla hie puo tseya, siedi rei lakelieu, kerhei khashüketuo la puo siedi rei laliete. Teigei morei Niepuu, no kejo kejüu, kemesa ruopfü rei n la teigei nu khahie chü, no bu zayie chülie, hie la siekewau, Niepuu kechachie n za bu meyie saliecie. Niepuu die phrüpie kezashüketuo, Enoli Kevingulie Belho, Ketholeshü Keweu phrüshütuo, Eno Kevisetso Michio, Deacon, Ketholeshü Kesau phrüshütuo, süsie uko peteko la theja chashüketuo, Reverend Doctor Ruokuvilie Sachü, Pastor, mu Mielipfhe Eli Mhalezonuo Khromo, zhapu hako bu kesie so di puotei selietuo. Tsaliko khu 107, khusokhu 23 nunu 32. Tsaliko khu 107, khusokhu 23 nunu 32. Ru nunu dzükezha nu cüyakezhako, dzükezhako nunu thelhi chüyakezhako, sükoe Jihova mhathoko, mu kesu nunu puo mhatho u ngo dzüko nguya. Puoe die khashü di khriedi pesieshü, süko dzü rüpfhü pesieshüya. Süko teiko gei sie di kesuko nu leta, kepeka kevor ki uko kethepfu ze jüta. Uko rüge lutsahatsa va, mu kemezhiemia tuoi pevüvüta, mu uko zie kejü chüta. Uko u mezhie nunu Jihova ki melieshü, mu puoe uko mezhieko nunu uko se parshü. Puoe khriedi chü pebiewa, süla dzü rüpfhüko sita. Sitse mha süko kemekrieketa la uko neilie, sidi puoe uko ze vo menguketuo rüli chü nu shü. Uko bu Jihova ketsekevi la, mu themia nuou gei chükeshü puo mhatho u ngo zotsüko la puo tsheliecie. Uko bu mechü kehou nunu rei puo chü pezhaliecie, tsiu phichüko kehou nunu puo tsheliecie. Kethodie phrüshüketuo Mark thuthe 4 khusokhu 35 nunu 41. Puo lha 54 nu ba. Mark thuthe 4 khusokhu 35 nunu 41. Jisu khrie di kekhakewa. Siro sünhie theva tieta tse puo uko ki, Uko tuo lutsakhie pfüta khie, sishü. Mu uko themia krou khawa di, puo siedzeko rei Jisu le baketa ru nu lelie di puo ze tuota, süki ru kekrei huorei tuo. Siro khriedi puo sierta, mu dzü rüpfhü vo ru vata, sidi dzü bu ru chüta. Derei puoe ru sietsa nu tsükhie puo se di zezhü. Sitse uko puo kesulie di sie puo ki, Kepethau, uko siatatuo kezhü n nou metsa mo me? Sitse puo sierlie di teikhrieu kerhieshü di dzü kezhau ki, Kemekrie zitalie, sishü. Sitse teikhrieu kemerie chü sa mo di la zita. Sitse puo uko ki, Nieko kiüdi michieya ga? Nieko cierei nie kepele nyilie mo zo me? Sitse uko kedethorwaketa la uko huoniehuo ki, Themia hauha kikecü puo ta mu, teikhrie mu dzü kezha thuo rei puo die zeyakecü ha. Kecha chülietuo. Teigei keba kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, thie teiso tsiedo bavüdo hau la n pezie we. No hieko khrie ngumezhie di, hieko bu n nuonuo chüketa ze, hieko bu vor di mhodzü nu n rüsuoliekevi, ketshe tsali chü di n tsheliekevi, n ketho kerhei die phrü rünyüliekevi, no tsiedo bavüdo puotei hau rei pie hieko ketsü la n pezie. Kekhrie Niepuu Apuo Jihova, no n thuo hieko khruohi khruoshükecü la motuo kecü shie, hieko Niepuu no hieko kekhrie rei rükralie si mo tuoteya. N rüsuoketuo rei rükralie si mo tuoteya. N thezie shüketuo rei hieko lelie moteya. Di hieko thuo hieko neiu nyü chü, hieko tei pevo di, thie Niepuu n rüsuokeba mesekecü, n thezie bakecü meseko nu shierei, hieko tho chüko chühouliekelho chü di n rükralie si moketuo rei nyitaya we. No hieko thachü süko nunu hieko kejo rei vashü. Tsiu siro no hieko ze vor di hieko bu krodi chü di n rüsuoyakezha haha ze di, tsiedo teiso ha hieko rüchü kesashü, hieko khruoshü. No Niepuu kedipuo se hieko ki putuoya si. Hieko bu kikecü kemhiekecü thapuo nunu n pfhe si, n pfhe rünyülie di hieko kelhou kese chü kesa pie mhodzü nu chülie morosuoya shikecü no hieko mia puopuo kecü si ngu ru. No ngumezhie di hieko khruohi khruoshükelie chücie. Kemesa Ruopfü no hieko nou kese meho di, hieko khruohishü di hieko bu nu, tsiedo ler di n rüsuokecü tei hau nu, mhakipuorei, mharapuorei, hieko thuo hieko keviewa mo di, mhodzü nu, hieko hie la hie luo pie, mhodzü nu chü di n bu nu, japie hieko tsü lakeshü, kekrü kedi tuokecüko nu rei chü kemezhü lakelie, ngukemezhie kejo vakelie tei puo chü laketuo, dieliekevi ngukelie teiso puo chü laketuo, no ngukemezhie pie nuonuoko khruohi khruoshükelie chücie. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, no thie japie n kehou tsü di, n kehou bu nu n zhapu chü, teicie 140 kezie, Khedi kehou bu thie ketso Niepuu, Khrista kehou puo chü di n zhapu chü vorzhükecü hako la rei n pezie. Thie Niepuu hieko keha kerhei theshü ngulie di thie teiso ha ze kesekelie khe, n kehou hau nu n zhapu chü lakecü hieko mesemiate. Hieko mia kro puo thepie pfü krüta chü di n zhapu chütuo. Mia kro puo lietho chü di n zhapu chütuo. Kro puo n kerüsuomia chü di n zhapu chütuo. Derei hieko peteu we, no hieko kiekelieu we, hieko kirapuo tuoya si, kedipuo chüya si, hieko bu sünu n zhapu kevimia chü di thie Niepuu n kehou hau va pezie, va perhei pie, teigei kedi zhapu mhatho nu chüshü zolieketuo no ngukemezhie pie n kehou hau gei chüshükelie chücie. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, hieko tsiedo vor di mhodzü nu n rüsuo, Hieko kelhou chü kesa pie n tsükeba tei hau nu, no hieko Kepenuopfü kecü rükra kesa la, hieko n nuonuo zo kecü, hieko thuo hieko kevi kekuo puo nunu rei hieko lhoulie kenjü kecü rei rükra di hieko kelhou rei chü kesa pie n tsüya we. A Niepuu, thie kijü puotei re phizhükecü tei puo nu ba. Themia Niepuu lhoupie uthuo u nei u nyü chü, u medo ra va di tatuokecü tei puo nu ba. Thie Niepuu, no hieko kiekelie hieko bu nu, kepeleu se tha di n zhapu chüshünukecü, kepele kelhou nu tha di n zhapu chüshünukecü, kijüu thuo Niepuu rürei n petsuta zo shierei, hieko bu nu Niepuu no kiekeliemia phrikiemia chü di, hieko kepeleu theze tsa se thalieketuo no ngukemezhie pie hieko tsüshücie. Kekhrie Niepuu Apuo Jihova, n ketsi kevi kekhrie ngukemezhie la motuo kecü shie. Thie Niepuu kijüu rivou, kijüu khrieheu hieko he keyuopfü setatuolie vikecü, hieko süsütalie vikecü, hieko cha mezhie, hieko dzükutalie kevi, hieko khe mhura haikecü hieko chupfü ba we. Derei n kekhrie kekhruo ngukemezhie nunu, hieko bu nu ngukemezhie ngulalieyakezha, kethepfu ngulalieyakezha, tsiedo teiso ha rei süsü zhapu puo we, kekhrie Niepuu. Kemesa Puo, thie hiekoe chü mhie di haki n rüsuo ba. Hieko Khrista mo nu kikru chü di kepele chüyakezha, themia kekra Niepuu thie luki haki hieko siezanuo ki kemezhie, u kelhou khrükhrie mokecü, rüvü rübei kecü tha nunu, thenu kemezhie thenu tsopfü bakecüko kelhou rei va rükraya we. No japie themia hako rei tsüshü. N nuneu bu nu thie themia hako rei ze ba di, ngukemezhie kekhruo ngukelie teipuo chüketuo no japie nuonuoko rei tsücie. Kekhrie kemesa Niepuu, siro hieko vor di keze n rüsuokecü, ketho kerhei dieko phrüpie keza rünyükelie tsüko pete la n pezie. N die hieko kelhou la mitu puo zo keshü, hieko n pfhe si n ketho kerhei die phrü rünyü mota liro, hieko kepele kelhou meku thiethie kelhou hieko kezei nu kese tuokecü tuoi, hieko pemoteyie mu n ketho kerhei dieko la n pezie we. Siro Niepuu, ketshe tsaliko nu hieko keze n zhapu chüketuo, u kese dojü se vorkeba pete kelhou nu zhapu pete nu no jashü di, tsiedo Niepuu n ketshe tsali hako ha bu nu hieko nu chü kemene pie, Jihova rhei bakecü, Jihova hieko Kepenuopfü kecü, hieko bu hieko chü kesa chü kerünuo pie n mhodzü nu bakelie chücie. Siro Niepuu Apuo Jihova, hieko associate pastor kezhaketuo puo n ketho kerhei die pie kezatuo di, puo kese dojü se vorkeba no puo khruohishü, japie puo tsüshü. Kemesa Ruopfü no puo se di thie nuonuoko khruohi rüchü lakeshü chü, puo me puo tie nu keparko bu themia melou rüchükelie, n die nu pukeshü tuoi themia melou nekholie di Niepuu themia kesuotho nu themia rüchüshüyakezha kemhie, puo kekuo kenyi die chü di tsiedo n kehou chü perhei pezie petu pie, teigei kedi kelhou cha nu chülalieketuo no ngukemezhie pie puo kelhou gei rei chüshükelie chücie. Kerünyümia pete bu Niepuu n kekhruo ngukelie chü di, u chü kesa lakelie, u kelhou chü kesa pie mhodzü nu chü lakecü, teiso kerüsuo tei puo chüketuo no hieko kerünyümiako pete rei khruohi khruoshükelie chücie. Kekhrie Niepuu Apuo Jihova, hieko n thezie n rüsuo n za tsekecü, hieko kehou sede chükelie, no Niepuu hieko ketsi ketso hieko ze ba di japie hieko tsü hieko khruohi khruoshükelie chücie di, Jisu za nu Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Chie a nu ler zolie di ca a tsei. Niepuu a ze tuolie, a kekrieu, kevi keko n vie, Niepuu Jisu, a ze tuolie a Niepuu, a kekrietho-u, no chie a nu ler zolie di ca a tsei. Niepuu a ze tuolie, a khawa hie, no a ze balie ro, a nei phituo, Jisu n doko pie a pethalie, no pu keshüko rei a bu silie, a ze tuolie a Niepuu, no a kekrietho-u, no chie a nu ler zolie di ca a tsei, a ze tuolie a Niepuu, no a kekrietho-u, no chie a nu ler zolie di ca a tsei. Zhapu pete la Ukepenuopfü pezie we, tsiedo mechüu keze ketherü ketho die phrüketuo. Mhakechüko thuthe 5, khusokhu 17 nunu 32. Mhakechüko thuthe 5 khuso 17 nunu 32. Ketholeshü Kesau puo lha 138. Mhakechüko 5:17 nunu 32. Apostelko kepechü. Süki zievo kezhathou mhatho chü sieta, puo mu puo ze ketuo pete, süko Sadukiko krou zo, u ro se sie di. Derei theva Niepuu dieliemia puo vor kediki careu khrüshü di uko ze par di sie. Uko hau sita tse, teisotie tuo rüsuoki nu le di mia petha bata. Zievo kezhathou mu puo zakroko vorlie tse, uko mechü kehou mu Israel pehümia pete kieshü, sidi mia ketsepie kediki nu shü di uko ze vor nu shü. Hie vo kedikiu khatsapie ba di ngulie, mu kediki kepfheko pete rei careko pfhe tha zo. Derei hieko kikha khrülie ru, miapuorei kinu bacü ngulie mo, sita. Süki mia puo vor di sie, Hare, Niepuu, kedieki nu khapie kebako vor rüsuoki nunu mia petha thate, sita. Siro uko ze vor kehou mhodzü nu thalie tse, zievo kezhathou uko ketso. Derei Pitor mu apostlekoe uko die kela di sie, Hie themia kekuo kehoupuo ki rei Ukepenuopfü die ze morosuokuo. Ukepenuopfüe puo chü pezhapie puo zatsa shülie, di puo bu krütau mu u kelakelieu chüliete. Sidi thenu kedikelie mu kephoumako vakelie pie Israel tsüketuo la. Tsiu hie süko zhapuko zo. Süsü tuoi Ukepenuopfüe puo die zekelieko tsükeshü Kemesa Ruopfüu rei zo, sishü. Niepuu die phrükelie mho Kepenuopfü bu japie pete tsüsashükelie chü thenyü. U kehou nu thepfuko krotho, Catsü zha 24 nunu 26 ki uko Bible study tei puo pebalie. Tsie puotei hanu Bible study nu vor kepekrokelieko bu ketse nunu Niepuu zhapu chüshütuo. kekra thalie michiete. Suomia nie Daniel kro ze kerükrietho nuo chüta. Ukepenuopfü bu japie, u kehou thepfuko krotho, tsüphrü pete rei tsü sashü mu uko zhapu tsüko geinu, Niepuu bu japie pete tsükelie chü thienyü, mha pie Niepuu tsüketuo di se kevorko kengulietuo, tsiedo chalie chüshü kethako, u kehou deaconko, mha kengulieta liro Eli Kekhriesede Yaocu Fellowship Chaplain bu se Niepuu thezie shütuo. Uko pete keze kenourhe ba di a kecha chükelieko. Haleluya, Niepuu Jihova, uko khrie Kepenuopfü, n pezie mu n za tshe we, no tsiedo zo shierei puotei kevi hau khapie uko tsü di, hieko bu nu la vor di n kerüsuo ki nunu n rüsuo di n zapu chükeba n thejako la kethezie khapie n tsüya. Niepuu, no kedipuo di uko khrie uko ngumezhie bayakecü, hieko se morokesuo puotei tuonu khapie uko tsü di, uko bu nu rei khunhie puorei a Niepuu tsopfü di kemengakecü chü mo we. N theja n kekhrie hako la kethezie khapie n tsüya. Niepuu no mha kevi chüpie uko ketsü, uko mha huoyo rei se la vor n phi gei süsüte Niepuu. No n thuo uko chü kemesalie uko se di a Niepuu n kedi rüvie nu mhachü pezhakelie chücie. Niepuu uko tsiedo sükirüka uko rübei zoko mo, no japie uko ketsü uko mhaphruo hako rei khapie n dzie nu n peleshü we. Niepuu no n thuo japie uko tsüshü di uko bu nu rei uko mhaphruo hako rei chü kemesapie hako se di a Niepuu mia bu nu rei uko kelhou geinu n zapu a Niepuu n kekhrie rei silakelie chü phreliecie di Jisu Khrista uko rhakelieu za nu Niepuu uko mezhie melou di n ki chashüya we. Amen. Kepesikecü tei Enoli Keneihiekhonuo kehou kethupfü bu puotei selietuo, süsie Khriesarü choir bu nu ketse nu Niepuu zhapu chü lashütuo. Urakelie Khrista za nu kenei se di peteko kelhou lashüya we. Thie PBCC teiki tsali kehou va kenieu, Tsiese Basa Baptist kehou nunu kehou tuo zhie. U kehou thepfuko krotho rei phi ketse nu zapu chütuo ba. Süsie Reverend Doctor Rükovilie Pastor diekepu teiu seshütuo. Nie kecha ki zapu hau la cha bacie. Siro thepfuko krotho tsüphrü kehoupuorei, tsiu va zapu hau nu kepekrolie mota rei, thie kehou tei hau nu phi kepekro theja ngulie nu di krotho kitsa nu kieshüya. Kehou tei liro thehesie ba 3, kehou ba gei liro hakinu thehesie ba 1 ki phitaketuo se pesishüya. U kehou pede tsüphrü chükevor late Khotuo Liezietsu, Cacü zha 24 nhie Niepuu dzie nu rülite, kecha nu thenu suokeba kikru la chasa bacie. Pastor deaconko kehouketuo la kieshüzhie, teisozha liro Cadi zha 5, puotei thehesie ba 5, thechü kehouki board room. Vorketuo zha kecha kehou zhü, uramia la kecha chütuo, kehoupuorei kecha tei hau nu vor kekhoyacie di kieshüya, kecha kehou tei thevatie ba 5. Vorketuo Niepuu zha du Reverend Doctor Rükovilie Pastor Niepuu zapu chüshütuo, hadu Niepuu herei keseshütuo. Kechükenyü la mia huo vor tsolie rekecü nyi liro, kehou sie süko la rei pieliekevi se pesishüya. Nieko pete pezie. Zhapu kezha tsüla Ukepenuopfü pezie, Niepuu bu japie u khriesarü pete tsüshü, siro uko zhapuko geinu rei japie u pete tsükesa lashükelie chü thienyü. Pukeshü kemhie di, tsiedo Niepuu die se vor kezashüketuo, eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor, tsie puo bu sier di die kepu teiu selietuo. Mark thuthe 4 khuso 38. N nou metsa mo me kecü tsayie hau se di, Kepenuopfü die u rüchükecü mu sikelie kezashütuo. Niepuu die hau Mark dieliekevi leshüe John Mark kecü puo thukecü peleya. Mu puo Pitor siepie di, Pitor we Kepenuopfü Khrista ze puo zapu chüketuo ngukecü methakewa, rünyükewa pete si tuo di nu pushü, Pitor we ngutuokecü, situokecüko pushü mu John Mark-e Pitor dieko thukeshü peleya. Mhakesimia John Mark se thushü mu Pitor puo ki pukeshüko thukeshü pele mu süsü puya. Niepuu die hanu phrüshü liro, mia puo Khrista ze mhachü tuokecü, morei Khrista siepie tuokecü, Jisu siepie tuokecü, puothuo ngutuo di nu thukeshü rhei ngu salietuo, pede phrü vo ro süko ngulietuo. Thakie puo kenie uko kepu tuo keba khusoko geinu ngukelie hamhiekecü kro puo ngulie. Mu uko themia kro khawa di puo siedzeko rei Jisu le baketa ru nu lelie di puo ze tuota, süki ru kekrei huorei tuo. Thedze puo thutuo liro, ru kekrei huorei tuo ikecü hauha thu bi zo morei vikecü rhei ngulie. Süsie phrüsa ker liro, Jisu puo tsükhe chülie di zezhütakecü dze pu, zezhüte ikecü sürei puotsau parta zo. Derei tsükhe chülie di zezhükecü hauha pu. Mu thiedzü teiu nu mhathu liro hamhieya mokecü pu. Tsie teiu nu mhathu liro hamhie di hamhiekecü nyi. Kekreilamonyü nu do dze thuyakezhako. Mia puo re tuo di nu bagi puo bu puo pfülieta liro, thedze thukecü nu nu do dze thutuo liro, bagi keloshü puo, morei bagi kekra puo, kezha puo, mu bagi zau thulie vi liro sidi pulie vi. Bagi keseu puo bulie mehe di se vor idi nu, themia phrüyakezhako bu, thedzeu phrü di nu u khapie sünu sü pevikuolieketuo la, hamhie di mhapie bakecüko, phier menuo nu do dze thuyakezhako haidi thuyakezha pu. Derei Ketholeshü dze haidi thu bakecü teiki miapuorei mhathu hamhie di thuya mo. Bahurei nu do dze thukecü nu hamhie di thuya mo. Sikecü la Ketholeshü tsa la vachayakezhako pukeshü liro, hamhie di thedzeu thukeshü we kikecü puo la ga liro, thedze hau we ketho dze puo kecü la. Mia puo ngutuo situo metha tuowakecü la, thedzeu we hamhie di nu, ru kekreiko rei puo khieki ba, puo tsükhe chülie di rüli zhütakecü hamhie di nu, details kecü kerü kemhie di hamhiekecüko ler bakecü liro, kengu nguwakezhamia puo thuya pukecü la hamhiekecü partakecü, thedze ketho puo thu bakecü la hauha partakecü süsü pu. Süsie hanu phrüsakecü, mu uko themia kro khawa di puo siedzeko rei Jisu le baketa ru nu lelie di puo ze tuota, idi pu. Süsie 16 nu, siro khriedi puo sierta mu dzü rüpfhü vor ru vata, sidi dzü bu ru chuta idi nu, Ketholeshü Mark thuthe 4 khuso 37 nu sidi thu lashü. Dzü rüpfhü parketa, Galili nu dzükezha, Sea of Galilee nu uko ru thu se süu dzükezha sünu le, mu dzü rüpfhü partakecü dze pu. Sea of Galilee, Galili nu dzükezha hauha pukecü, puo cha liro, mile do 33 ki puo bakecü pu, mu sita liro haki hanu cü piphera zie zakecü sürhei ki puo tatuo. Derei ukoe chau ze di mha medzüya, sikecü la mezhü zo medzütuo we liro sükezie za la pata meciete. Mu Galili dzükezha hau we Judi pie phera kezie za puo cha mu puo meya süde mo zakecü sikecü puo. Süsie Ketholeshü dze thuyakezhako pukecü, dzükezha hauha khie mu kijüthu kro puorei balekecü pu. Mu kijüthu kro puo liro rükrie rei se. Mu kijüthu kro puo liro rükrie pie vo puo cha feet 900 mese, 900 kezie za bakecü, Mount Hermon kecü hau liro 900 kezie za bakecü süsü pu. Süsie vor di Ura kijüthu ze kemedzütuo liro sü uko Mount Japfü, Japfü kijüthu hau liro puo feet 10,000 ki ba, sikecü puya. Mu sikecü la Mount Hermon liro Mount Japfü hauha de mo zakecü, 10,000 mu 900 kezie za sü de mo zakecü ki ba. Süsie Galilee Sea, Sea of Galilee dze pu lakecü hanu pusakecü puo liro below sea level sü dzü puo mese puo ba mu dzü khro rünuo cükecü 700 mese, ki puo sa rünuo cütakecü pu. Dimapur sü uko rünuo phitakecü sidi leya. Derei Dimapur zo shierei 400 mese puo above sea level idi pu. Sikecü la Dimapur ki nie puo mese khrie rünuo cütakecü Galili dzükezhau we si. Mu Galili dzükezha hau liro rünuo phicüte. Derei kijüthuko puo houpfü la bakecüko liro rükrie phi la bakecü sünu ba. Sikecü la hau la nunu, teikhrieko rei cie mu cie vortakecü. Kijüthu gei dzü teikhrie kemekuko, mu ker di dzü mho teikhrie keleko, cie mu cie vor di kesakeshü geinu, puotei doyo puo mene chü balie vi, derei süsieu nu, doyo puo nunu teikhrie re se voryakezha, cie melie siyakezha, Galili dzükezhau dze pukecü, sikecü, thedze phrü vokecü nu süsü ngulie. Sikecü la, Jisu puo siedzeko ze Galili dzükezhau nu liekelie, ru nu liekelie, tseki zo kecü we chü mhie bakecü rhei puo ngumecie, derei doyo puo nunu khriedi sie rakecü, mu hateiki we sitayakezha, Galili dzükezhau we rünuo phi bakecü la mu kijüthuko rükrie phi batakecü la, hamhie di nu teikhrie pesiekecü, khriedi pesiekecü, cie melie hayakezha pu. Thedzeu phrüsashü liro ngulietuo, mu sümhodzü ki phrüsashü ro uko ngulietuo. Teisozha sünu, Jisue pethakelieko ze, süsie krodi rei puo siemedzi di nu, Jisu dievi nunu diepukeshüko rünyütuo. Jisu ungo mhatho chükeshüko ngutuo. Sidi theva tieta tse, puorei rülilie nyüta di nu ru gei pfütakecü, uko Niepuu die nu phrü vokecü süsü nguliete. Mu ru gei pfükelie sie, tei rükhrie phi vortakecü. Teikhrie khriedi puo vorta mu dzü rüpfhüpie kemerie chüta, ru rületa tuotakecü rhei nu parta. Mhakesimia pukecü Galili dzükezha hau nu dzü rüpfhüko feet 20 meseko tso rei khokelie record document chüpie bakecü sikecü rei bakecü pu. Sikecü la Galili dzükezha hau we chü mhie bakecü kemhie, derei va puo nunu dzü rüpfhüko partakecü, mu feet 20ko tso rei dzü rüpfhüko süko tso rei khotakecü dze rei ba. Hateiki Jisu siedzekoe michieta. Jisu siedzekoe mia krau kho ketemia, mu Galili dzükezha hau nunu kho te tuoyakezha themia kro puo. Mu uko we teikhrie khriedi hamhiekecü se jüya mu ze keperhie tuokecü mia mecie zo. Derei Jisu uko ze tuokecü tei hau nu, dzü rüpfhü sie rakecü hau nu, uko michietakecü hau we, kehou chü rei khriedi hau we kekrei teiki rei rekuota mecie. Kekrei teiki rei puo kekuo nyikuota mecie. Kekrei teiki rei michiekecü thau nu parkuota mecie. Sikecü la ukoe michie di nu, vo di Jisu kesuolie di nu, Kepethau, hieko siatatuo zhü no n nou metsa mo me idi nu, uko Jisu ki die hau pukecü, Jisu kesuolie di die hau Jisu ki pushü. Kepelemia pete kelhou nu, die hakecü pie Niepuu ze kerüchü mewate nhie kecü le. U pete rei puotei puo nu morei puo nu, Kepenuopfü, a Niepuu, Jisu, n nou metsa mote me, u thau rükra di nu, kikecü tha puo nu ba shi sü le di nu, Kepenuopfü za kie di nu, n nou metsa mote me idi nu, Niepuu ze kerüchükecü tei puo ba phre mecie zokecü le. Kijü nu kelhou ki uko Mha kekra Niepuu theja nu chü mhie khrükhriekecü tei rei nyi. Derei kijü nu kelhou ki, kechü kenyü rei se jü, kejü ketsopfü rei se jü, mia bu pesekewa tei rei nyi, mia dolho di nu kemezhiekelie tei rei nyi, mu hoki puo morei hoki puo, uthuo u tha chü la, uthuo u lalie la rei kemezhiekelie tei rei nyi. Mu hakecü tei nu, va puo morei va puo uko pete rei, a Niepuu, n nou metsa mote me idi nu, Niepuu ze kerüchükecü tei puo ba mecie. Si baketuo la, yopuo pie kheshü kenyü puo liro, Jisu zekezhü dze mhara puorei Ketholeshü nu thupie bakecü kekreira ngu zolie mo, vor di hanu zo kemo shie. Jisu zekeba hanu zo kemo shie, kekreira Niepuu die nu thupie keba ngu zolie mo. Mu sü rei teikhrie khrie di, dzü rüpfhü pie kemerie chükeba tei puo nu puo ze bakecü dze hanu thushü. Kiüdi nu, teikhrie khrie di hamhiekecü bakecü nu, dzü rüpfhü pie kemerie chü bakecü nu, Jisue zezhü ga? Kekreilamonyü puoe mhapuo situo, mhapuorei ta lho zokecü, puoe situo zokecü la, puo nou metsa mo zo, hau pie puo kepie mo zo, hauha se mhapuo mo zo. Puo nou rüchü khrükhrie di rüli pfüzhü zo. Dzü rüpfhüko puo sie puo puo di nu kemerie chü shierkecü, sikecü rhei puo thapie kieshüte. Mu dzü rüpfhü shie liro, tei rükhrie pie kemerie chü di dzü rüpfhü shie liro, teikhrie khrie diko ba mota liro, dzü rüpfhüko rüli li di nu, seketaya. Derei Jisu kesushü, mu Jisue sier di teirü teikhrieko kerhieshükecü ki, va puo nunu zi zotakecü, uko Niepuu die nu süsü nguliete. Va puo nunu zi zotakecü, mu haue, khriedi hamhie bakecü, dzü rüpfhü kemerie chükeba tei hanu, va puo chü zo di nu, Jisu die zeta zokecü süsü ngulie. Mu Jisu die phrüshü liro, Ketholeshü haha phrüshü liro, puo mha kekrei puo za ki di nu dzü rüpfhüko kerhiekeshü morei hakoha bu menetacie kecü pu mo zo. Derei puo puothuo puo kekuo se di süsü pushü. Kekreilamonyü Jisu ki, Jisue Kepenuopfü ta zokecü la, puoe die theza kekrei puo sa se di nu dzü rüpfhüko morei teikhrie khrie di kerhie lakecü, hakoha bu menetacie kecü, Kepenuopfü kekrei puo morei puo ki rükriekuokecü puo kiepie süko kekha mo zo. Puoe Kepenuopfü takecü la, puoe ci di nu dzü rüpfhüko khriediko kekhashü. Va puo nunu zite, mu hakecü teiu nu, pethakeliekoe puo ze ru nu tuokecükoe, themia hauha supuota mu idi uko ketso, uthuo u ketso. Themia hauha supuota mu idi uko thuo uko ketso, mu ukoe michie rei takecü dze thushü. Themia kelhou nu, puo kekhaliekevi, mha meza baliekevi, puoe kekha se baliekevi thau nu ba zücie michie zotaya mo. Derei puo kekhaliekevi zie pata zücie michietaya, kelhou petaya, kenou dotaya. Puo dzie nu bakecü chie michietaya mo, themia zhorüli puo. Derei puo kekha baliekevi, puo dzie nu bakecü zie pata zücie puoe kenou do michietaya, insecure taya. Mu tei rükhrie vorkecü hakoha, ukoe uko kekuo nunu kekhakelie ziete. Themia kevi kekuo nunu kekhakelie ziete, sikecü la ukoe michiete. Si ba ru Jisu kesushü di puo sier di nu teirü teikhrie hakoha kekhawa ru, ukoe mhapuo siliete. Themia hauha Jisu bakecü, kepethau idi kietuokecü ha, kepethamia puo ki zhakuote ha, kepethamia puo ki rükriekuote ha, kepethamia puo ki krikuote ha, teirü teikhrie ki rei zhakuote hakecü uko süsü siliete. Uko control, uko kekha baliekevi zie pate. Uko mhasi, uko kekuo zie pate. Mu ukoe teirü teikhrie vorkecü teiki michie ba. Jisu mha kekha lawa ru sürei michie latakecü, puo preitakecü, Niepuu die hanu thushü. Kerieki Ketholeshü phrüshü liro hamhiekecü puo, hau ze kekheliekevi puo ngulietuo. Kerieki Ketho thuthe 1 nu phrüshü liro, Kepenuopfü tei kijü chüshü, hau sidi puo sie puo puo di chükerkeshü hanu, zha se nhie, dzü mu kijü keso kho kekreishü. Puo chükeshü mhatho hakoha liro, Kepenuopfü chükeshü mhatho, Jisu chükeshü mhatho. Sita liro, puo chükeshü mhathoko kimhie di puo die ze motatuo ga kecü, hakecü puorei ngulie. Puo siedzeko michieta. Tirütekhrie vorkecü ki, dzü rüpfhü vorkecü ki ukoe michieta. Derei Jisu shierei hako kekha la wa ru, sürei michie ba zokecü Niepuu die nu uko siliete. Mu themia kekhaliekevi zie bata liro, puo kelhou pedzü mo batayakezha süsü ngulie. Derei uko hau geinu sikelieu sü, Kepenuopfü, kekuotho Kepenuopfü, tirütekhrie puo die zeya, puo dzie mhatho zokecü, mu hakoha pete puo kekhakere se ba zokecü uko süsü silie vite. Tirütekhrie morei dzü rüpfhü khriedi hamhiekecüko, se vor di themia kelhou ze kemedzü meyakezha tei rei nyi, mu sikecü rhei puo nunu mha huoyo rei sa kepu sashünyü. Uko kelhou nu mia pete rei, khriedi huolie vi, morei dzü rüpfhü huolie vi, ze kese phrewata mecie. Kechükenyü huo ze kesewata mecie, dzütsopfhükecü huo ze kesewata mecie, thachü mezhietakecü huo ze kesewata mecie, tsi tso motakecü huo ze kesewata mecie, mu haikecü teiko nu, Kepenuopfü u kecha rünyüshü di nu, Kepenuopfü u kecha rünyüshü di nu, u phou lakeshü, kevi kesorho theja pie u tsü lakecü, u tsopfhüko va phi pie u tsü lakecü, puo themia ketse la pie u khruohi lakeshü, sidi nu, puo thuo mhodzü zo vor di u khruohi zo morei, kepelemia bu nu, puo kepelemia se di nu kepelemia bu nu u khruohi khoya lakeshü, u tsopfhüko va phi pie u tsü lakeshü tei nyi. Hamhie di nu themia, puo kelhou nu, tirü teikhrie khriedi, dzü rüpfhü hamhiekecü ze kesekecü ki, Kepenuopfü ki mehi melokeshü hanu, Kepenuopfü u kecha rünyü di nu japie u tsüya. Derei uko mhapuo si ba mu kekhro lashünyükecü puo liro, khriedi puo vortuo u kelhou nu mu süe mhakipuo nunu rei therhielie kenjü, therhielie kelho puo ba mu sü liro kesia. Khrista ze vortatuo we liro süsü kreite. Derei si motuo we liro uko pete rei kesia ze kesetuo. Derei kethodie nu u ki pukeshü, Jisu pukeshü die puo, Johan thuthe 14 khuso 25 nu, A rheilakesiu zo, mu kerheiu zo. Themia kehoupuorei a pelekelieu rheilie zotuo idi pushü. Mu Jisue hako pukeshü puo krus gei khokecü mhodzü die hakoha pushü, hakoha se di zhapu chüshü. Mu ketho khrücü puo diepu ki ze di puoe krus gei sie, u kephouma la siashü mu rheilashüte. Themia kehoupuorei puo pelekelieu kechachie kerhei ngulietuo kecü süsü u ki pushüte. Mu we süsü pele di lhouzhü. Kesia hauha therhielie kenjü zo. Sirei, chüphou chüzie pfükecü mo hauha, khrukewa morei siaketa süki hanu puo thela chükecü, süki hanu pie u keka kezhatho chü zo we liro, we u ya kevithomia zokecü süsü lelie morosuo. Chüphou chüzie pfükecü hauha katakecü pie u keka kezhatho we liro, süsü u ya vithor zo. Kekreilamonyü puotei doyo puo baketuo, chüphou chüzie pfükecü mo hauha, kehou chü rei cie rietaketuo hau we, kehou chü cie rietaketuo hau, kata zorei, kechachie kerhei pie u vie chüliete we liro, u chüphou chüzie pfükecü mo hauha kaketuo, süki hanu puo thela chü zo we zü sie, u ya vithorte, kekreilamonyü, u ruopfü kata kelho kelhou nu batakecü la. Kechachie kerhei ngulieketuo nu batakecü la. A rheilakesiu zo, a pelekeliemia kechachie kerhei ngulieyakezha. Khrista pelekeliemia, kesia chüphou chüzie pfükecü mo hauha kinu pie puo thela, kesia pie puo thela chükecü zo. Derei Khrista pele mote we liro, chüphou chüzie pfükecü mo hauha pie puo thela chükecü rübei zo kemo, puo ruopfü rei keka nu votuo, mu süwe u ya suokuota zo. Derei uko kepelemia, Jisu Khrista se u kelakelieu di phra mu pele di lhouyakezhamia, uko ya kevimia ta zo, uko ya suo mo zo. Uko puotei hanu, n nou metsa mo me idi Niepuu ki mehi melo ba. Derei Kepenuopfü kiüdi puo nou metsa motatuo ga kecü, hakecü puo nunu rei ngushü. Puo nuo Jisu Khrista ketsepie kijü nu shü. Puo bu phusu chü mu rheilashüte. Puo pelekelie geinu kechachie kerhei ngulieketuo thejapie uko tsoshü. Puo nou metsa mota di kimhie di pulietuo ga. Themia rhei chüpfü, themia ze lhou. Hako se puo nou metsa mota di pulie vituo me? Puo theja teigei nu theja pie u tsü, u tsopfhüko va phipie u tsüshü, u kereko si di japie u tsüshü, u kecha rünyü di kelapie u tsü. Di siro we, Niepuu se puo nou metsa mote me idi puo ki pulieketuo, kimhie di kekuo sikecü pie, kekuo sikecü neilietuo ga? Puo thejako rükrashütuo mu, puo u khrie u ngumezhiekecüko rükrashütuo mu, puo nou metsa mote di nu die pulieketuo cha ba mo zo. Mu Kepenuopfü kekhrie, Kepenuopfü ketsi kevi hakoha rükra kesa lashü, rükra pesu lashü we zü sie, mha kere se jü bakecü tei nu zo shierei, dzütso pfhü bata zo shierei, thachü mezhie bata zo shierei, Niepuu tshekecü u tie nu bataya, u nou bataya. N nou metsa mote me kecü dieu mo di, Kepenuopfü ketshe partaya. Kepenuopfü kekhrie thejako le kesa le pesu bata we zü sie, n nou metsa mote me kecü monyü, Niepuu peziekecü die nu le se bataya. Kijü nu kelhou ki uko mhapuo rükra sashü rei vikecü puo kepushünyü kecü liro, puothuo lhenu zho ze di mhakro puo ta zhüyakezha süsü rei le morosuo. Mhakesimia puo pukecü, kepelemia puo puo phi mesülietuo bata. Puotsa kecie kezha puo ngu di nu puo phi, literally, puo phi mesülietuo bata kepelemia puo. Mu sünunu puo phi mesülie di nu, tecü di nu puo khuja ze rhawa morei puo tsü kesewaliekevi sünu bata liro, Kepenuopfü puo khrie puo ngumezhie liro, kecie sü bu nu menetakecü morei kijü bu menetakecü puoe süko tso chü zo lho le idi nu, zapu chüyakezhamia puoe pu. Kijü nu zho ta zhükecü natural laws, physical laws, puothuo puo rhei puo ba. Mu Kepenuopfü sikecü chalie vi zo shierei, kecie puo metiya, de kecie bu meneliekevi sü chüwalie vi zo shierei, puoe puo nuonuoko dzevi la di nu süko tso chü zo motalie vi. Kekreilamonyü kijü nu kelhoue puothuo lhenu zho puothuo puo rhei puo ta zhü zokecü la, idi süse di zhapu chüshü. Mu sükemhie themia kelhou rei nhicu baya, phichümia shierlieya, khriesarü chülieya, phichülieya, tsa votaya, rüthe votaya, themia zho zo, lhenu zho puo zo, natural, howe natural puo zo. Mu sikecü la, Kepenuopfü medo liro themia bu tsa rei motalie vi ze kijü nu kelhou ki. Derei kijü nue puothuo puo zho puo ba di ci di ta zhü. Mu sikecü la puotei pete nu, Niepuu ki cha mehi melo keba hakoha, u kecha u kemengu mhie tuo di pie u tsü motayakezha we süsü silie morosuo. Hoki puo thachü mezhietuo, hoki puo kechükenyü ze kesetatuo, hoki puo dzü tsopfhü reitatuo, hoki puo u nou tsopfhü, mu u nou kerhiekewa tei tso mokecü tei hurei ze kesetuo. Kephouma kijü hanu lhoukezhü ki haikecü se jü votuo. Mu kepu sie pulie, haikecü teikiko, n nou metsa mo me idi, kepelemia kechü nu zo shierei die sü partaketuo re mototaya. U nou donu le nu rei lievi, morei u tie nunu rei lievi, n nou metsa mo me idi u tsopfhü u pieko u chupfhü keba ki die hauha partaketuo re mototaya. Derei uko mhapuo si rei vikecü cie kepu keba hau liro, kijü nu zho, lhenu zho, hamhie di mhakro puo ta zhü. Mu Kepenuopfü puo kekuo nyi di hakoha bie kediliekevi tei nu zo shierei, mhakro puoe puothuo puo zho nunu ta morosuokecü kro puo ba, sikecü la uko Niepuu khremerü, Niepuu ketsi keviko rükra pesu, mu süko medokecü, u zha u mese puokecü süsü le we. Puo pethakelieko, puo ze ru nu tuokecü ki, puo ze zhütakecü tei hau nu vor di nu puo kesu. Sidi, kepethau hieko siatatuo zhüte, n nou metsa mo me idi puo kesulie di die hakoha pushü. Uko se kepele ketsa kru idi, nieko cierei pelelie mo ba zo me idi, uko ki pushü. Uko kepele thachüta zo, uko kepele tsata zo, sirei süpfü la di nu, Kepenuopfü Jisue uko kecha kemengu chüpie uko tsü mota mo zo. Uko kepele thachükecü mia kro puo ta zo. Kepenuopfü, Jisu uko ze tuokecü ki, hamhodzü, die kevi kekra pushü, u ngo mhatho kekreikecü kekra rei chü süko nguwate. Derei uko süko pete ngu rünyükewa tei nu zo shierei, uko kepele thachüta. Derei uko kepele thachütakecü tei hanu zo shierei, Jisue uko meliewa mo zo. Hieko kelashücie idi puo pfhü vorkecü hanu, uko meliewa mo zo. Kepele ketsa kro ha rei meliewa mo zo puo pfhü kevor hanu. Mu hau we uko la die kezha puo te. Uko la die kezha puo te. Mu kepele kro hauha, pethakelie kro hauha, uko Jisu ki vor di nu, hieko kelashücie idi michie di vorkecü tei hanu, mhara huo liro uko pejo tsilie re kecü rhei puorei ngu. Kekreilamonyü ukoe puotei huo Jisu ze di nu, rüve rüvüko rei chü, puo die keviko rei rünyüwa, u ngo mhatho kro puorei nguwata zo. Sirei ukoe Jisu krus gei siekecü sü ngu moluo. Jisu zha se nhie rhei la sietakecü sü ngu moluo. Jisu teigei la sietakecü süsü si moluo. Sikecü la uko, Jisu se Kepenuopfü kecü, Jisu se puo nuo kecü, sü uko le tsitsolie mokecü, uko pejo tsilie re kecü, sikecü puorei ba. Derei uko zokecü we, pethakelie hako ki uko mhasi nyikuote, uko kepele metsükuoliekevi thau nu bate. Ukoe Jisu diepuko rünyüwate, siliete. Puo krus gei siekecü, puo krus se chükecü, zha se nhie rhei la sietakecü, mu puoe themia mhi ngu chü di teigei khotakecü, mu süsie Kemesa Ruopfü ketsepie pethakelieko tsü themia tsü di nu, themia bu kijü neiko nu kijü va la pete nu puo zhapumia chütuotakecü, uko süko si phrekecümia te. Hakecü tei nu zo shierei, n nou metsa mo me idi Niepuu ki die putakecü tei nyite uko. Uko rei puotei huo nu morei huo nu kepele ketsa kro chü di lhouzhü. Sirei Niepuu die nu uko ki pukeshü hanu, puoe kepele ketsa kro hauha rei meliewa mo zo. Sikecü monyü puo puo nou metsa tei tuo zo. Khrista u phusu chü di siashü rhei la siete. Uko puotei hanu u tsopfü u kereko se di Niepuu phi nu vor, mu kehou chü rei Niepuu u kecha rünyü di kelapie u tsükecü tei huo ba mecie. Dzütsopfü bakecü hanu sikirka se morosuote le idi chakeshü hanu, kasükang puo la mehi melokeshü hanu, leshüki puo hakecü puo nu phrünyü le idi nu, kezie kemenei puo se nyü bakecü hanu, mhatho mhachü chükevo nu hakecü puo nu khrielie nyü le idi, Niepuu u kecha rünyü di japie u ketsü tei nyi mecie. Niepuu thejako le pesü sashükhie, Niepuu thejako rükra kesa lakhie, puo puo nou metsaya zo, uko khrie, uko rüguo ba zo, kechachie kerheipie u tsüketuo puo medo. Hieko katatuo kezhü idi nu pukeshü hanu, ha thela nu pushü kenu liro, katatuo kezhü hau we mhatsa kenie nunu kepulie vi. Chüphou chüzie pfükecü kataketuo hau we mha puo. Ruopfü kitsatie kataketuo hau we mha kekrei puo la sa. Kepenuopfü, chüphou chüzie pfükecü, u mo hau la rei puo nou metsaya zo. Derei puo, ruopfümia hau la puo nou metsa pekuo. Mu sikecü la uko, thie Khristamia chü di lhoukezhü hanu, Niepuu theja hau pie u vie chüliete, mu ha se di Niepuu thezie khie, mu Khristamia zha mese kekrei puo liro, Niepuu theja pie u vie chükelie hau se di, kekreimia puo chü penyi lakeshü, mu kekreimia puo petso lakeshü, u zha u mese we. Niepuu u la puo nou metsayakezha kemhie, uko rei Niepuu nounyü sü se di nu kekreimia puo khruohi lashükhie. Niepuu bu japie pete tsükelie chücie. Kepenuopfü dieko la Niepuu pezie we. Uko thekha nu keze di mechü tsali puo chü lapie Niepuu tsüshükenyü, tsali khu 72, tsali khu 72. A Niepuu, a n kekuo lekesie, a ngo thor zo, leketsi tsolie lho. Khrüthemvüko chüpie di peluo geinu, teikesi nu mha va sie kroikezha. A ruopfü rei n ketse chüya. A Niepuu no kidezha ga. A ruopfü rei n ketse chüya. Tsiedo kerüsuoki ketsokeshü, Eli Kekhriesenuo Zacu mu Eli Kevilenuo Sekhose. Kehoupuorei u mese nu puorhi kekreikecü nu, u dojü pfü vor di Niepuu zhapu chükeshü pete pezie, Kepenuopfü bu uko zhapu pete geinu zapuzayie thetse theru pfü sakelie chü thienyü. Keze di mechü kecha chülie di uko kehou bu tsilietuo, Niepuu die u rüchükeshüko se di Kepenuopfü ze kerüchü, puo kezha kerükrieko la puo tse puo rhu, mu u nunuko se di Niepuu ze kerüchülie di uko kerüsuo mhathochie hau bu tsilietuo we. Kemesa kerhei Kepenuopfü, kekuotho kerükrietho Niepuu Jihova, a Niepuu kidipuorei n za tshe shi. No hieko bu puotei hanu vor di keze n rüsuolie, no hieko khriekeshü, no japie hieko ketsü, puotei pete nu n ketsie kevi, n kedietho theja süko sü, hieko tso si bayakezha, no hieko pfhe rünyü mu japie hieko tsütuoyakezha, a Niepuu hieko bu tsiedo harei la vor di keze, n die rünyü, n thejako liekelie puotei hau la n pezie we. A Niepuu Jihova, no n thuo ngumezhie di tsiedo nuonuoko u nei sie di mhaca u thetse nu vor di n zhapu chükeshüko, no japie Niepuu puo ketsü peteko tsükelie chücie. Niepuu hieko bu tsiedo n zhapu chükelie kemhie di, hieko kelhou hau se di nu Niepuu, teisonhie hieko ketuo ra, hieko kevo ra, n zhapu chütuoliekevi no n thuo ngumezhie di, tsiedo rei n theja kesa sikecü pie, hieko ler di n rüsuokelie the, tsiu kitiekinu rei, nu rei n rüsuokelie, mia puopuo kecü peteko rei tsüshükelie chücie. A Niepuu, a Puo Jihova, u zha u mese nu, u rhie u tie tso chükeshüko no japie tsüya, sütuoi di a Niepuu tsiedo no n thuo japie hieko tsücie. Kemesa Kepenuopfü, kerhei Puo Jihova, n pezie we, no tsiedo rei hieko bu la vor di n kemesa ki nunu, keze n rüsuo, n kekhrieko rükra, n ketsi kevi, n kedietho theja, teisonhie hieko tso bayakezha, n kemiatho mhiu puotei pete nu hieko meho, hieko pfhe rünyü tuoyakezha, hieko bu Niepuu, n theja hako rükra kesa la di, hieko chü kesa laliekevi puotei hau pie hieko kecü. Niepuu hieko n theja hau la n pezie mu n za tshe we. A Puo Jihova hieko bu keze di n rüsuolie, n theja ngukelie hako ha se di tuo la kepra nu, kehou ra puotou rei n kemiatho mhiu hieko ze mehotuo, n kekuo bu hieko ya ze situoyakecü n theja hako rükra di, thepfu di n zayieu la lhoushüliekevi kethepfu kekhro theja kesa pie, tsiedo rei hieko mia puo kecü chü kesashücie. Hieko n zhapu chükelie pete la kethezie pie n tsüya, japie puorhi kekreikecü nu, u mese chü di n zhapu chükeshü peteko tsüshü. Hieko zhapu pete geinu n za bu zapuzayie thetse therhu pfü sakelie chücie. Kekho ketse kepra nu n kekhrie ngukemezhie jieu, n Kemesa Ruopfü krotho bu hieko peteko ze situoliecie di, kelakelie Jisu Khrista za nu Niepuu Jihova n ki mha hako chashüwe. Amen.